Ay bigat tayo. Good morning. I-greet you met ti kaabayo. No, ada kaabayo. No, awang kaabayo, kitain nyo baka no ni Satanas sa dita abayo. Nakariing kayo? Hello? Kadagiti di pa'y makamam mo. Siya tinagmisa di Miyerkules kaya madudagiti awan nga rupa. Na minsan nagbisa nakmat gayam dito yan niya po. Idi dinungpar ni Apo Rupo ti dakkel nga lugan. Nga ingano tatakit agbilbilib tayo ti kinatibker na. Iti may sangal daw ada natay. Ket ti matay napan langit. Midi ada ti ruangan kuna ni Pedro ken kuana aguray. Takitaek no datinagan mo diti libro tagiti sumrek diti langit. Malas na naksanggasat awan tinagan na. Kunana kayat ko ti sumrek di tapagarian ti Dios. Kuna nga rod ni Pedro ken kuana, okay? With two conditions. Umuna nga kondisyon, agnaed ka ditoy ti may sangal daw ditoy langit. Kalpasan na gimay kadwa tunubigat mapangkad impyerno agyan kamet di jay agmalmalem ken into no may katlong aldaw ag desisyon ka no nyati sumrekam no langit wenno impyerno da kayo nya kayat siyaw nga sumrekan apo nakapili kayon kitain tay tumadamdama no anya ti pilpilyen ti biagyo. So pinadas na di langit, wow, nagpintas kunana, nagtalinaay, dagiti tattao di jay, nakaarwat da amin tipuraw, nakapudpudaw dapay, nga kas tiglutatayon, nagusardat glutatayon, nakataltalinaay, agkakantada, nagpintas ti tsura na, kunana, dituyaksan. So nalaeng ta masapol nga i-fulfill na dahil may kadwa nga kondisyon. So kabigatan na napan di jay impyerno. Kaya di sumungsungad pa'y laeng nakita na ni Satanas. Kaya di na Satanas nakapinpintas matibado na. As natay panagbadbado ni Trump, ni Presidente Trump. Kakunana, welcome dito impyerno nga permitiism na. Kau nagganas niya. Ket kunana ni kunak man no impyerno da ito apay nga kastoy mo ti tsura ni Satanas. Awan mo't sara na, awan mo't ti ipos na. So dekwan pinastrict na di unag ti impyerno nakigtot. Tamansyon mo't ti unag ti bagti di jay ayan ti impyerno. Nakita na di jay nga nagkakaimas iti makan, nakadado nga naimas nga makan. Nagaduti na nanginginang arak nga mainom. Ada iti bandang agkangkanta. Ya, nakapinpintas. Ken adapay dagiti babalasang nga gan entertain kadakwada. Apo ako light kaya yo sumreken. Kaya ayon nagiti lalaki. So nagmalmalem nga nagragragsak di jay, nakita natin kinaragsak di jay impyerno. So pinagduma na natalinaay di langit, naragsak dito impyerno. Ag desisyon na kaon, kuna na, da kayo, nyati kaya yung sumrekanen. Hello? Oy, ado ti mayat sa impyerno. Hindi nagdesisyon na nagsubliken ni Pedro. Pedro, una na, nakadesisyon ako, mapanakon di jay impyerno. Okay, you go. Go to hell. O namat ni Pedro. So napan di impyerno, kat hindi sumungsungad pa'y laang, nakita natay pudpudno nga itsura ni Satanas. Adamot ti saranan, adamot ti kapanan, adamot ten iti ipusnan. Kat hindi sumrek iti impyerno, awam maramidan na talaga nga sumrek, nakita natin agburburek nga mantika, asupre, ken saan nga mapulos sa may dep nga apoy. Nakita na dagiti agsagsagaba di uneg. So sinaludsod na, Satanas, hapay di mayak di kalman ka sa bali, nakapinpintas si di kalman. Kunamat ni Satanas,
Idi kalman, agkam-kampanya kami ti umay. Itatata na kapag desisyon kan, idaytoy ti pudpudno nga impyerno. Hello? Ada may nagkampanya kada kayo na po. Sorry po, awan samot ti election dito, ayan tayo, nangabak na mo aminin. Nga kunada nga, inagad ikarida kada tayo ti langit, ngayon tunon alpas ti election, impyerno ti pagturungan tayo. Kasta ni Satanas kakabsat, sakbay nga awisen na tayo, ipakita na pa'y dagiti na imbag nga banag kada tayo. Makaalilaw. Kasta tiwagas ni Satanas amang sulisog kada tayo. Kitain tayo, subyan tayo ti daan nga tulag. Idi panawen ni Eva. Ma-imagine tayo kakabsat, tibilin ni Apo Dios, kunana ni Apo Dios, mabalin nyo nga kanen amin nga da ditoy, malaksid iti maysa. Yatas imagine, manu nga ta ti pinarswa ti Dios nga makita tayo ti aglawlaw tayo. Milyon or bilyon, saan ket din Apo? Ngem tibilin ti Dios may salaeng ti saan nga mabalin. May imagine tayo dayta. Anyo mabalin nga garawen, out of millions nga pagpilyan, may salaeng ti saan nga mabalin. Ngiman niya ti kinuna ni Satanas, ini masidig ken ni Eva, babaen ti sinanuleg. Niya ti kunana, no kanen nyo daytoy, nasirsirib kayton ken ni Apo Dios, nalalaing kayton. Niya ti bagana, nagmayat, very good, dahil bagana, yasulisog na. So nga ni Eva, wow, hindi naman masama kung tikman natin. Kaya din po, no, mapangkay makipunsyon, sangag 50 kuma, bueno, 10 ko natin latan nga klase tibakan. Yung sakbay ka nga napan nakipunsyon, kung na di doktor mo, ninangato ti kolesterol mo, father, sang ka nga mangan ti lechon. Idi na pang ka di jay, nagaduk pagpilyam, idi madanon mo jilit sound, ay tatamo laeng, hangkin din na po, agpambar tayo, tatamo laeng, ito nubigat saan to. Wano saan, adamot itumarin nga, bastatin, adamot tatin na, so agdahilan tayo. Ket, mangan ka, kabigatan na, nastel ka niya, maramidam, awan, nalpas das pakti raya-raya. Kasjay tinapasamak ka ni Eva, out of many choices, she has chosen. Dayay mangted ti panagbasol na in disguise of better than God. Nagbuteng niya nga sulisog. Kethan lang nga dayta, iti banghelyo tayo tata, no kasano ngayon pakita ti kinabilag ni Satanas, tayo di simina kini Apo Dios ni Satanas, imay dito'y daga. Tapno may napakita, dagiti kono, napintas, nga misumat daytoy, ti magipan kada tayo, iti impyerno. Kitain tayo, sinubok na ni Apo Jesus kakabsat, we know that Christ is God. Ammo tayo amin. Ngayon ti subsubukan ni Satanas iti daytoy nga kanito, taammo na nga saan nga kabailan ti Dios. Ket ni Jesus, daytoy na indagaan abagi ni Jesus. Taapay, ngamin, rugyan ni Jesus, ti misyon na, amang ikasaba, tinaimbaganamag, ti panakaisalakan, dagiti tattao. Agsagsagana isunan, tapno isalakan na tayo. So amuna nga rod, nga ni Satanas, amuna nga ni Jesus, iso ti tubeng, ti panang tagikwana, kadagiti tattao. So nga iti nga kanito, pinadas na, ni Apo Jesus, nga subuken, sulisugen, babaen ti talo nga banag. Umuna, ngay naramid na, nabisinan ni Jesus, manungal daw nga nagsan nga nang nangan, 40 days nga saan nga nangnangan ken inom ni Apo Jesus ket di manon ti panagkapsot na. Ket di jay nga sinamantala ni Satanas idi agkapsot ni Apo Jesus kunana makitam dagita nga batbato dita karayan ti Salcedo pagbalinem nga tinapay. Pagbalinem
No sikaket Dios sinubok na pagbalinem. Mamutayumet nga kabailan ni Apo Jesus sangke din Apo. Pinakan natin nasurok nga 5,000, pinakan natin nasurok nga 4,000 nga tattao, twice nga nang pakan tinakadado nga tattao. So kabailan na. Ngem kinuna ni Apo Jesus nga insungbat, saan laeng nga tinapay iti pagbiag ti tao. No di iti sao iti Dios. Ya dayati muna nga impagana may kadua nga sulisog makitam dagita nakadado nga dagdaga no agdaydayaw ka kanyak ited ko amin ken ka dagita. Ngati ko naman ni Apo Jesus agdaydayaw ka ti Apo a Dios mo ket isulaeng iti pagdaydayawam. May katlo nga sulisog na no tumpuak ka hangkad to pulos man inosar na pa'y iti balikas iti nasantuan na surat kuna ni Satanas bilinan to ti Diyos dagiti angheles mo ang mga iwan ken ka inayon na pa'y ti tapayaen dan tutap tapayaen da kan tutap no uri dagiti sakam saan amadunor iti bato kuna ti Apo di mo solisugen ti Apo a Diyos mo anya nga sulisog dagitoy kakabsat umuna tinaindagaan nga sulisog iti bagi tayo. Tini Apo Jesus kasapulan nan ti taraon nagbisinen. Datayo met, kasapulan tayo tinaindagaan na banbanag. Kasapulan tayo ti taraon. Ngem naglawag tinsungbat ni Apo Jesus. Saan laeng nga iti tinapay ti pagbiag. Kudiket iti sao ti Dios. Nang nagruna, iti pan nakataraon tayo tinailangitan. Nailangitan at taraon ngay so tinasantuan ay Eukaristya. Nagbilag ka talaga ni Satanas kakabsat. Makita tayo ti kinabilag na. Iti na minsan, nagpakumpesar kami kadagitong ubing. Usually, nagpakumpesarak kadagitong ubing damagak no makimismisa. Makimismisa kabasang, saan Father? Apay nga saan ka makimismisa? Saan mo't na makimismisa ni tatang kinanang ko? Apay nga nga makimismisa ni tatang kananang mo, agtrabaho da ngamin, Father. Pati Domingo, agtrabaho da, when, Father, anya trabaho da, agpatpatayat weteng. Agpatpataya. So nga handa nga masango ni Apo Dios. Tangamin kasapulan damet ti agbyag. Ngem tirigat na, uray ti aldaw nga para iti Apo, ket mausar. Kasla tatay bagak dinaratan tatay. Ya, adu dagiti saan nga nakimisa, nga mabalin nga iti daytoy nga kanito kunak, napandan di taltalon, tangamin kasapulan dati, ag mangbirok iti pagbiagda, nga mamudamet nga iti daytoy nga aldaw, ket aldaw nga para kini Apo Dios. So nga naglakatay nga masulisong, nga agpabaknang, tapnulaeng, itayo matagikwa, dagiti na indagaan abanbanag. Sulisog, dagitoy kakabsat. Dahiti makita tayo manen, makitam dagita nakadado, kukwak dagita, ited kuken ka. Ay so nga no daduma, adda dagiti kakabsat tayo nga kwak-kwak-kwak, kukwa da amin. Ya, nakadado lang arod kinabak ng dan, kukwa da amin. Kunada gatangan da dagiti kay dagati na napapanglaw, sandamet nga ited tusto nga presyo na. Tasan to sa ren dagitoy, nga pagrigrigatan dagiti napapanglaw. Dagiti ti awis sulisog ni Satanas kada tayo. So iti daytoy nga aldaw ken daytoy 40 aldaw kakabsat. Suruan na tayo ni Apo Jesus no kasano ti mangsarangit ken ni Satanas. Ngem laglagipen tayo ti sulisog saan nga basol. Han nga basol ti sulisog. Ngem no matnag tayo iti dayta nga sulisog di tatayo nga agbasol. Sa pangarigan ko may example, limabas ni kumarim, nagseksi, nasulisog ka, nakitam nga na seksi. Nga mawamay naramid mo, ngam no, ginartem mo ni kumarim, di jay nga nagbasol kan, di jay ti kumnadan nga basolen. So kasano ti aramiden tayo, umuna, masapul nga natibker ti relasyon tayo ken ni Apo Dios akas ken ni Apo Jesus. So nga nangigan tayo ti Ebanghelyo tayo tatay, nga kunana, napno ni Jesus iti Espiritu Santo.
Apay nga napno ti Espiritu Santo, gapo ta nauneg ti relasyon na ti Ama sa dilangit. Dahil ti number 1, kakasano tayo nga paunegen, babaen ti panakimisa, panagkararag, panagdebosyon, kaya namuyo kadi nga ti kangrunaan nga kagurguran ni Satanas, dagiti nalaing agkararag tinasantuan a rosaryo. So dagiti para kararag ti minatay, nagbayag na nga matay. Dagiti kumita ni ma'am, apay, wala ta ka na yung dagkarkararag tinasantuan na rosaryo. Kabuteng ni Satanas. Dagitoy, iso nga, dagitoy panagkararag. May kadwa, masapul nga nalaing ka iti Biblia. Delikado, may kamatin nagsama aming nga katolikon, ta saan nga nalaing ti Biblia ti katoliko. Yung nga kunada, dagiti daddo mga pamati, ay, dagita nga katoliko saan da nga makapanjilangit, apay nga da makapanjilangit, di damat ammo ti Biblia. So nga ni Satanas naglakana kaguyuden, tausaren na uray tinasantuan nga Biblia, tapnula ang guyuguyen na ka, nga mapan agbasol. Nga makita yung kakabsat, kada kayo nga napadpadasan natin nag-hotel, anya adijay uneg ti hotel, din ti lamisaan, anya nga libro. Hello? Anya ti libro nga adijay uneg ti hotel, Biblia, sangke din apo, iso na laeng ta din hotel mo, hamumot nga sawa. Kitaem nga, usarin na pa iti sao ti Diyos. Tapno laeng agbasol tayo. So nga masapul nga nalaing tayo ti Biblia, tapno intay sarangten ti sulisog ni Satanas. Ken ti may katlo, masapul nga natibker tayo nga mangtubngar ken kuana. Natibker tayo nga mangtalikod ken kuana. Tapno tayo masurutan ti Apo ngagturong ti panakaisalakan. Tidaytoy nga rod nga panawen ti Kwaresma, awan ti sabali ko mga tarigagay nga pagturungan ken pilyen tayo, no saan nga ni Apo Dios. Questionaran tayo met tibagi tayo, anya dagiti aramid na tibagi tayo, may yanatop met lang ti pagayatan ti Dios. Tano saan nga may yanatop, dito nga panawen ti Kwaresma, panawen ti panagbalbaliw, panawen ti panangsurot ken Kristo, panawen ti panagturong tayo ti pagarian ni Apo Dios. Santay nga urayen, nga ni Satanas kitagbalaygi kada tayo, laglagipen tayo, nga ti pagayayaman ni Satanas ket ditoy daga. Oray ti uneg simbaan, kabailan na tayo nga guyuden. So nga masapul nga natibker tayo, babaen ti panagkararag, kinasideg ti relasyon kini Apo Dios, babaen ti panangammu tayo, panangbasa tayo, tinasantuan nga Biblia, ken kang runan na unay, tugngaren tayo, dagiti aramid ni Satanas, sapay kumatakasta.